Família, dja mi N konta nhos dia ki N staba na karu robadu i pulísia mete-m dianti. Família, éra na 2012, 2013 pa la, N tinha un koléga la i kel dia el liga-m el fla-m si, Jabro, oji óki sai di trabadju N ta panha-u, nu ba kume un aza la Buraka la. Ami N ta trabadjaba la Babilónia di Amadora na na McDonald's. N fla, Ya, ok, ka ten prubléma. Kel-li é sô pa nhos odja modi ki kolégas alvês ta pô na situason ki ki difísil bu sai. Bu ta ntende? Óras ki bu sta mau kolegadu, bu ta kria prubléma gravi na bu kabésa. Vélia ku véliu, kel stória li N ta mensa ma nhos ka nhos ka konxe, nhos ka kustuma, N ka kustuma fla nhos, má nhos mante kabésa trankilu. Dja pasa. I e bai, e panha-m la Amadora, nu bai, nu bai ta pâpia si, nu bai, nu panha otostrada. Nu bai, nu txiga la na tuna di di burak, la di riba, la bera di di bomba, staba operason stop la, i pulisia txiga para, sa ta para karu, txiga paranu si, gaju txiga ngosta si, mesa para, gaju stika, gaju aranka, ami N ka ntende kantu e aranka, N spia pa tras si, un e karu pulisia ta ben nos tras, wiu wiu wiu, kel uma. Kuza mi nka ntende ami ta puxal na ombru si abo kuze ki abo kuma ka sa para pa ntenta ntende el fla kara robadu N fla ave maria ami kantu el fla kara robadu ami npensa so ja abo dja bu more abo bu pai dja mata abo velhu dja mata abo ka ta resta nada nton gaju dixi dixi da maia roda rutunda torna subi i torna subi buraka. Ami ta spia pa tras, garudju ragaladu, gaju txiga subi pa dentu buraka si. Kantu el ta txiga la dentu buraka si, el fla-m si, Jabro, roda! Gosi, ami kantu el fla-m, Jabro, roda, ami N ka pensa dos bes. Ami anti karu para, dja N sta pe na txon dja. Mos, N dixi, N stika, entra na beku pa li, sai pa li, bu ta xinti so pasu ta pam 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 bu tras. Bos, ami N entra sai, entra sai di beku, kantu N ta xinti N sai la da mai di sima, so spretadu bai, so spretadu, so ta spreta si bai ti txiga Amadora ma panha nha karu, ti txiga Amadora ma panha nha karu, kantu N panha nha karu bai kaza, korason a mil, korason a mil ta bati ku medu ku tudu kuza. Ta pensa go, ave Maria, manhan i ta ba djobe la na Mac, la na McDonald's ja i staba na karu o ta ba djobe la na nha kaza ja na karu. Na kel kel medu. Bu sa ntende? Kantu kel otu dia manxi, ka durmi noti i liga broda, N fla nunka mas pa ka liga-m, pa ka entra en kontatu ku mi nunka mas, pa korta rilason. Bu sa ntende? Ma família, kel-li é prubléma ki nos alvês nu ta ranja. Kel-li é sô pa nu odja ma alvês i nu ta sta mau kolegadu i nu ta poi nos kabésa déntu prubléma sen da kónta. Purtantu, nu odja dretu ki amizadis ki nu ta konvive ku el, ki amizadis ki nu, ki algen ki nu ta kolega ku el pamodi é fásil kria prubléma na bu kabésa. I nu ta kria prubléma gravi gravi sen ten kulpa, sen faze nada. Nu ta paga pa erus di algen. Nton, sabe di bu amizadis ki bu tene pamodi alvês bu pode sta déntu prubléma ô ka da kónta.